Антон Усалдан улугун дүпсүн эхлеген олоктоого Алексей Гоголев мындыр толкуйунан аян тахарбы пилорамадан олокка келерде. Атын кытары сахалы дүпсүн ден пилорама же махан кылгас кемигет белемнир кыхта көсө же туу кураты саңа кыхтаган дээ коллегабыт София Номова билисте. Усалдан дипсинуттен төрүттөх Алексей Гоголев ыра саната быйылгы кыстыгы жаууларда. Маңнайгы карыңатчытын сүйрбес ыл анра өттүгөр араас тимири хомуян таңан үлелеп бите, элбе ыылы желебите. Бейлитнен оңголдубут пилораманы Егор Савин белиети таба көрөн бастыгы кетеэхиңе таартарда. Бүгүн биеканан оборудованияны үлелетен көрдүлөр. Маа буутун таптабыкна таара. Төрдөн диаметрдах мастан хагала диаметринен болом мас. Она унатан ограничение того, тогда она хотела хотя бы унатан техническая характеристика картинка так пне, и кимитера пос 8 Олеветер сүйрбе мүнөтегер уан лафеты оңорор, оны тағынан тенгінен икки бұруғы бейді қайттырар. Иағына чепчеки болан қанына бағар тұруран үлелетілер. Оның діләнеттен маршыт белән материалах кирен сөп. Пилорама многопильная ден, то есть бир хрыга, и китер бир, кетти бир, бесте далтадат бенсе. Вот. Он на мобильный был, он на турорара турген был. Допустим, ленточная пилорама турора была где-то полтора часа, ки час надо. Были пилорама, ну, только где-то, ну, буквально за 30 минут турорка. Канна да суох саңа сонун пилорама кии сёгуэн уонна беркиенихин тракторынан үлелир. Бу барда стандартнай. Мана хайда скоростной косилканы хол бүгінда ана билдер тоғызи скоростной косилка. Оның хол бүгінда онны бұрдук. Улаңын хол бамбиян. Кенек хамия кырданна, бу маннык барда уже бәтін кені. Улаңын бу как навесное оборудование тракторга. Улаң хол бамбиян, онны Төһөл литре селерке барар идеяны айтыы бар. Семенага сүйбү бесигин литре селерке барар. Бихи нормальный үлөбүтүнө сүз беребинен табыт. Колобурун бу пилорама. Ыксыр кии түргетир. Газтан медахана тон түргетир. Пилорама алта циркулярный эрбийлех. Иккиде агы сүйстех, түөрде бес сүйстех. Ноухаусе бу эрбийлер бар. Тепловой зажарлар бар. Бу тепловой заводор бүгіне 900 градусына тұра. Олеген бұл әлбәқір бі тәңе оларды ұлан. Кені әрбі қықта. Ишей дағына мады күйбіран ағат. Хаттағына орын бауылдады. Пилорама шайбаларын олардан әрбейтін, арыстайынтын олардан берекеті әп қаттақ бағырына. 2 миллиметр. Бұл маңына. Бұл маңына шайбалар тұралар. Бұл комплегер бұланы, бұл шайбалар олардан берілді. Комплегер бұланы уже миллиметрдах шайбалар да тұрақ тұрады. То есть, қандақ қаптағаны, қандақ бұлан материалын адатыны, оның үрігілі рұқ қаланы уже спокойна кейді ағарын. Оның күнар олары тарап олданы 15-10 минут. Дүпсін пилорама 2 күн егер сәтте да ағыстақ же бұрус махын онында қаптағанарын білімнен оңырын тағарып қықтақ. Үлэхамытын түргене оборудование тенгінен қасыда кейлмағы әрбір күйгар сытар. Оның кылға сайына отчуд машыт кейім қасыда және жәндетен сөп.